Бу көстөр хаартыскаҕа Анастасия Игнатьевна аҕыйах ыйдаах уолун Миитэрэй көтөҕөн турар. Кини айылҕаҕа ураты сыстаҕас, кыылга-сүөлгэ аһыныгас сүрэхтээх буолара олох кыра эрдэҕиттэн биллибитэ. Дэлэҕин ыахтары дорааны чуучула оҕото оҥорон, тыыннааҕынан кытта бааллар, көтөр-сүүрэр, муора сибииҥкэтэ, Казахстаҥҥа үөрэнэ сылдьан ежик эмиэ аҕалан, чэ арааһынай кыылы-сүөлү үөнү кытта аҕалан попугайбыт диэн иҥиммит диэн дьиэбит иһэ барыта уруһуй уонна чуучула арааһынай оҥоһук. 1993 сыллаахха Бүлүү тардыытын 1996 сыллаахха киэҥ Саха сирин чулуу үөрэтээччитэ. Пеликан диэли чэрчитинэн Бүтүн Арассыыйа үс чулуу үөрэтээччитин иһигэр киирбит Миитэрэй Баппаҕай оҕону умсугутар, интириэһиргэтэр ураты дьоҕурдаах. Ол да иһин киниэхэ үөрэммит оҕолор кини уруоктарын хаһан да умнубаттар. Экология уруога буоллаҕына свалканы баран чинчийээччибит. Туох эрэ ботаника, атын көрүҥ, биология көрүҥэ буоллаҕына, например, раздел рыбы дьиэбититтэн собо аҕалан, били, паартаҕа олорорун. Бу күн библиотека саалатыгар Дмитрий Михайлович уруһуйдарын, тугулахтары маһы кыһан суоран оҥорбут үлэлэрин быыстапката дьон-сэргэ көрүүтүгэр турда. Тарбахпын төһөлөөх өтүөннэн ньалбаччы саайбытым, быһаҕынан быһыта соппутум буолуой? Элбэх буоллаҕа. Илиини араарбакка дьарыктаныахха, дьарыктаныахха уонна эбии дьарыктаныахха диэн били Улуу Ленин учиться, учиться, еще раз учиться диэбитин туотаахха барыта таххан тиийэн кэлэр буоллаҕа дии. Дмитрий Баппаҕайга талба талаан, дэгиттэр айдарыы, ураты дьоҕур дьиктитик түмүллүбүт. Кини үөрэтээччи, эколог, спортсмен, уруһуйдьут, артыыс, суруйааччы, аныгы кэм бөлүһүөгэ. Онон кинини кытта көрсүһүү чахчы да кэрэхсэбиллээх буолла. Василина Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.